Peb yuav nkag qhov nploos, nkag ua ntej kuj. Ub, tuaj ntej tej no mas. Tawm ntoo tawm tej no tiag. Zoo ho nej saib peb nkag qhov nploos. Ub, ntoo dhia li tus tus. Kuj tuaj no paub. Tsis puav xwb. Tau ua nkhav nkig. Saib na. Ub, tso kuv nti. Tuaj kiag mas. Tuaj kuv nyob no tsis ntshai. Kiag mas, nkag kiag tuaj. Tsis muaj twg no na. Tsw koj nkag no nim tsw na. Koj saib lawv tus phom rau suab no. Dej mus qab tiag. Suab rau tuaj ces koj coj ob vaj, koj coj ob vaj neeg tuaj nkaus. Xoj pem no mas, twm no. Nkag mus tom hauv. Nkag mas, koj nkag ntej tso teeb tuaj. Ua los nkag. Tuaj nyob no mas. Nploos nkag lub qhov saum tawm tawv yog. Thaum peb tuaj tej muaj ntsoog thiab. Ntsoog. Lub kis tib no ua cas ua lawm na. Ua si nploos tib qhov suab yog. Cas nploos ntxuav luaj. Nploos tsis nyob lawm, puab kwv tij neej tsaa. Nploos nti tag, nploos khiav lawm. Tawm hauv qhov tsaus ntuj los lawm. Pom nyab. Ok. Pob tsuas sib tawv tawv. Lub tim hauv thiab. Koj mus ntej. Ntag ha. Thaum kuv tua nploos nyob hauv lub qab zeb hauv no. Nyob hauv no muaj ib lub nkag xav ib yam ntawm koj poob nkag no tub heev os. Lub ncia, koj puas kav mus? Tsis kav. Mus mas. Ub, thaum kuv zov nploos kuv zaum no nploos kuv sib sib tawm pem koj tsua nplij. Tias saum koj nws tawm pem qab zeb ko kuv tsua nplij. Pom. Saib, cog pog tuaj saib no, pog coj pog niag txiv tuaj nkaum rog no. Nyob kuv tuaj neb nyob hauv no mas yuav ua cas? Ub, txaus nab li nkaum a. Lub hauv no me me. Lub hauv kuv qhia koj no mas lub no mas puav coob tshaj. Ub, tob them mus hauv muaj dej nploov nploov no. Zoo na. Koj ntsev koj tau. Ua zoo na. Keej kawg, nce pob zeb cuag liab lawm.